Hakuna matata ragazzi ben ritrovati al vostro ciccio gamer 89 siamo tornati in un nuovo appuntamento di fifa 17 con Joker Oggi dovrebbe essere uscito un video dove gli ho rotto nuovamente il culo sul suo canale signori Giocheremo a tra l'altro dove gli ho rotto nuovamente il culo c'è scritto 0 a 1 roma Va bene comunque signori Signori sono un piccolo Charmander lasciamo 20.000 like piccolo Charmander XL madonna Ma cosa di altro che ultra buone c'è vola super mega extra bull proprio se vuole amico Io non bevevo perché non lo so però ricerchiamo un match vai ma non può giocare così sì sì come no Quindi non ci vedo questa è diventata una sfida challenge tutto insieme Ma che sp... A me fa un malernasico Non fa un malernasico Non fa un malernasico Non me sta bene sta cosa Vabbè ma preferivo essere Squirtle ce l'ho della Eh Eh Fico ci dice volve Ah madonna Dice volve il bigimo addirittura Eccomi sono Squirtle Mamma mia Namo Dai ma io non ci vedo Neanch'io Però al primo tempo dobbiamo fare così Dai va bene così e squadre Spero Però pensa che io sono Aruma sai No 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 io sono Napoli Sei tu? Sì ma Cristo no No non ci se vede No regà No non ci se vede il cazzo Vai tranquillo Simo No eh Stavo torta Ma com'è possibile Ma come faccio io? C'è matto Simo non ci vedo Simo Mirko Mirko Non ci vedo un cazzo No lo so Lassun ci vedo Non ci andai No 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 Lassun ci andai Oh ma non ci se vede così No non ci se vede serio eh E in più fa caldo No vabbè caldo sti chiazzi No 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 Gunne Entrata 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 Calle Ma che segna del pulone? Ma non lo so No è l'otto No però ti manco cerco buone mio Ma che squadra mi ha fatto so Ma che cazzo Ma che squadra mi ha fatto so Ma non lo so Oh 1 a 0 Ah ah Meglio giurare così che gioca normale eh Complimenti Hai visto che roba? No io non ci vedo proprio No io ne capite C'ho tipo l'occhi del Charmander davanti l'occhi mia che ci vedo il cazzo Dai però io non ci vedo seriamente Quest'altro ci vedo E io tutto sfogato Non hai capito Che è? Non lo so Lo sa? Oh Ah ce l'ho io Non l'ho messa Aspetta Non lo vedo Non lo vedo L'ho tolta Non l'è vero Sì sì te l'hai tolta L'hai tolta Te l'ho ritolta Dai non ci sto capì cazzo però Scatta! Chi è? È mia? È mia? Non lo so No l'ho presa io Dai ma non è possibile Non è possibile Non ci vedo Non ci vedo Non ci vedo Regà non ci vedo Regà non ci vedo Ah è tua Non ci vedo No ma dai non è possibile È buona È buona Che è gol? No non è gol Ma io non ci vedo Ah non è gol Ecco me Poi mi schiaccia il naso sta cosa Regà se ci sentite ultra concentrati Perché veramente qua si capisce Che cazzo Non lo so Guarda che scegli eh Mi ho buttato giù uno mio Sono sicuro One Che one? Mi ho buttato Ho ucciso uno mio Simo Sì? Sì sì Oh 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 è gol Ma non è gol Non è gol No ma come no Ma come no Che tempo stavo? 22 Ancora Mi sembra di sì Dai dammi Vai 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 Ah pensavo che fosse mio Ma sono io ma dimmelo prima Dai ma non lo vedo io Non vedo Ma invece io grande Ciao Dai ma fai pure i triangolari Ma lo cazzo Ma che ci vedo? Ma non ci vedo Simo Poco ci vedo poco Fa caldo Jack Allora guarda fa freddo Che è? Ce n'ho uno in posizione Oh fallo Dai oh Ma no c'è il vantaggio Sì C'è il vantaggio Sì No non c'è Per me è impossibile E no invece io Grande esperto Di giocare a Pokemon Ah stai a giocare a Pokemon Vabbè Ma pensate Ma cosa quello sto a giocare Ci siamo Simo Non esagerare Eh non esagerare Mi devo più vicino Una palla Io non so come mettere Non lo so neanche io Non so come mettere Tu sicuramente hai trovato Il punto giusto Ma cosa ho trovato? Oh No no tu hai trovato il punto giusto No mi mi bruciva l'occhio Sto spancati po' C'è Non so che cazzo Squartatore qua Tu sicuro hai trovato il punto giusto Se dico te no Tu dico te si Oddio Oh perché è bellissimo Oh Goal Vabbè io così non ci riesco Basta Fa moreva pure a me però No non ci riesco così Non ci riesco No regà è qualcosa di impossibile No non ci riesco Fatemi giocare un attimo bene Dai su Ma fatemi giocare più spesso Che cazzo è successo? Da questo sei potenziato Mi sono potenziato Eh Aspetta mi sono sposi Ma guarda è tutto a colorisimo Hai visto? Mamma che bello regà Questo è full hd eh No ma che cazzo mi bruciano l'occhio Il cacca Calcola mi bruciano veramente gli occhi eh Eschia Eschilgoal Eschilgoal E non me la faccio Stronza vanna qua Eschilgoal ha detto Eh Ho spero che vuoi fare lo schilgoal Come vuoi fare Ah Un fancy shot Un banana shot Un trick shot Capito Un cocktail shot Mi conosci? Tutti i gol Che ne conosco Ha ben inventato so eh Sì però quello non me la può chiedere E poi non mi scatta eh Dai Salino Dai Salino Dai Mohammed Abdulla Da cazzo che si chiama Mohammed davvero Sono contento che si chiama Mohammed Sono proprio contento Oh Ma me va va Fa scuro va Però attento a fattere un look Eh perché a me ma guarda non faccia Sei invidioso La rovesciata shot Oh Ammassa Che brisco le tre settere Che fa E noi non ho fatto niente No ma sono fortuna vostro Ma questa è morto Eh Hai fatto la rovesciata shot Ah perché era la botta finale È stato la shot Mettinotti Sì Noo Eh ma hai bloccato Ma hai bloccato la merda Mi hai dato una spallata Ci c'entra in modalità proprio Ti spiezo un cuore Non parla più raga Cazzo che Ok Noo Mi non lo fa Sei una merda Sei Oh Replay Sbagliato Madonna Ma io mi sono cagato che Eh vabbè guarda qua che sta succedendo Uuuu Come c'è colto Guardalo Mamma mia Sei però non è giusto Ma dai No no Tecnologi Sa sua riga Ma dai No non è gol No in realtà così non è gol Deve passare tutto il pallone Eh tu coglione Fai una bella foto E metta con la miniatura così Ma va va Ti senti ci mettite così Quanto con tecnologi Tecnologi Brava Oh gli hai fatto un assist Ma quale assist Eh sì Tutta una cagata Eh tutta una cagata Ha detto bene Tutta una cagata Uuuu Mille rose Ma che fai Ah tu vai a culo Quando devi fa ste cose No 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 Sì A culo Tutto caro Dai ma tu vai a culo Ecco perché Il minimo dettaglio E mo me sta faccazzata Faccio un taro Vincere a crepe Aia ma entrato nel petto Semmo menati proprio Liscio Liscio No Mirko Mi se fanno ste cose Mi Sono ancora debole Ok Vaffanculo va Ma ha fatto fa Ma ha fatto fa So fracico C'è il condizionato Era 22 Manco io funziona questo Sì ma fa Ma che Non sa che cazzo Mi hai messo Che muterina Scudacchio Ma che Eh madonna mia Eh vabbè Sì Forello Se si mette a piangere Quanta cazzo di gente hai Ma se può sapere 11 come tuoi Mamma mia Non ho male Eh ma che cazzo Ten cazzi È proprio un cazzato Insigne Dai oh Oh amico Le ostruzioni Sì Hai capito Quella è una bellissima azione Triangle House Ho capito Eh dai Guarda Totti qua Mirko Guarda come te Ti gestisci Il pallone Totti Mamma mia Come Totti In c'è nessuno Tu sei il numero uno Andrà un po' attirato Porco due Mamma mia Sarà leggermente Tremedi a sinistra Potevano essere golli Giustamente c'è nessuno Eh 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 Mi pare più che giusto Ma è logica Come cosa È logica E dai Tua madre Per male Di merda Ma che si affa Lì Ricore Ricore Perché l'ha lasciata Il mio Ricore Perché è tua Ah vabbè Aspetta la lasciata Ah ma dove l'ha fatta La mia Intanto non la pia Nessuno Ti sta preoccupando Braaa Oh una cazzo Di veri e di rossi Signori Oh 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 Che è successo là Che è Che apertura Signori E te vabbè Sarà proprio le pompe Eh Mica via Ante di nuovo tua Che bordì Mazza che giochetto Che t'ho fatto qua Visto che giochetto Bravo Virgo Grazie Yes Yes E se ne vince Yes Yes Signori Emo chissà 3 a 2 a 1 Io direi che l'appuntamento Di oggi può finire qua Spero che il video vi sia piaciuto Mi raccomando Commentate Se non siete iscritti Iscrivetevi Ragazzi Cliccate sulla faccia di Joker Perché c'è una cosa Incredibile Bella